Знаг телекӕсджытӕ. Нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хорзӕхтӕ президентӕй, министрадты ӕмӕ комитетты минӕвӕрттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты майдантӕ. Арфӕтӕ истой президентӕй, афӕдз сӕххӕст ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕйыл. Парламенты сӕрдар фембӕлд фермертимӕ. Банысангонд ӕрцыд, кӕй хъӕуы ӕркӕсын, цы документтӕм гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты кредиттӕ. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыныл 10 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй президент Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта министрадты, комитетты ӕмӕ ведомствӕты минӕвӕртты. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта республикӕйы размӕцыдмӕ се стыр хайбавӕрд. Цытджын церемонийы фӕдыл у Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Хицауады минӕвӕрттӕ, комитетты ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ, президент ӕмӕ хицауады аппараты кусджытӕ абон бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй, нӕ республикӕйы хӕдбардзинады дӕсазы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Президент Бибылты Анатоли арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, ахӕм стыр хорзӕхтӕ кӕй райстой, уый тыххӕй. Искренне еще раз всех поздравляю с праздниками. Желаю, чтобы ежегодно эти праздники приносили нам больше радости, чтобы ежегодно мы видели большее развитие нашей республики, ежегодно мы видели, как людям становится жизнь, жить комфортнее в своей республике, на своей родине. И, конечно, хотелось бы увидеть, как увеличивается число жителей Республики Южная Осетия, как увеличивается количество детей. И, конечно же, всегда хочется слышать радостный смех наших детей и улыбки наших женщин. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдоны хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ цард снывонд кодтой райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕнынӕн, бирӕ азты фӕкуыстой паддзахадон структурӕты, цӕсгомджынӕй ӕххӕст кодтой сӕ куыст. Чуть-чуть мы задержали, конечно, вот наше это мероприятие. Должны были провести чуть-чуть пораньше. Но считаю, что администрация президента, представители правительства, руководители могут подождать и со своими, без сомнения, заслуженными наградами. В первую очередь, я считаю, что надо было оказать внимание и наградить людей, которые, как говорят, работают на улице, в поле. И их работа очень важна для нас. Ахӕм хорзӕхтӕ исын алы хатт дӕр мидтыхст ӕнкъарӕн у, ӕгӕрыстӕмӕй йӕ фыццаг хатт чи нӕ исы, уыдонӕн дӕр. Ӕмбал президент, лӕггад кӕны Республикӕ Хуссар Ирыстонӕн, ӕмӕ мӕ ныфс ис, тагъд рӕстӕджы-иу ордентӕ кӕнӕ майдантӕ кӕмӕн радтой, уый-иу кӕй зӕгъдзӕнис лӕггад кӕнын Иугонд Ирыстонӕн. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдоны хсӕн уыдысты нӕ коллегӕтӕ дӕр. Президент ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы кусджытӕ Чилӕхсаты Натальяйӕн уый йӕ фыццаг майдан у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ у уӕлдай зынаргъ. От имени всех награждаемых я бы хотела поблагодарить главу нашего государства Анатолия Ильича Бибилова за то, что нас удостоил такой высокой наградой медалью во знаменование десятилетия победы народа Южной Осетии в Отечественной войне. Он, этим он показал, что высоко ценит наш труд, нашу профессиональную деятельность, и спасибо ему большое. Хуыбиаты Соня фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ хайад иста республикӕйы райрӕзты фӕндагыл. Доны 6 август уымӕн у стыр ӕмӕ ахсджиаг бӕрӕгбон. Этот знаменательный день очень важен для жизни каждого осетина. Эта награда очень важна для нас, для всех. Благодарю всех, кто принимал участие в организации этого мероприятия и что в такой торжественной обстановке отметили тех людей, которые, по мнению, значит, руководителей республики, заслуживают этих наград. Ацы хорзӕхтӕ лӕвӕрд цӕудзысты дарддӕр дӕр нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй, йӕ хайбавӕрд егъау кӕмӕн у бӕстӕйы раз, уыдонӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъӕн, нӕ чи нӕ схорзӕхджын кодта, уыдонӕн, кӕй нӕ ныссордтой нӕ ном, ахӕм вазыгджын наградӕтӕй. Чертхъоты Регина, Куыдзойты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Цӕгат Ирыстон-Аланийы пенсион фонды къухдариуӕггӕнӕг Тӕболты Сергейы. Фыццаг рады паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Хуссар Ирыстоны раз Сергейы ныййарджыты ӕгӕрон лӕггӕдтӕ. Ныхас цыд пенсийы фарстытыл. Темӕ дарддӕр кӕны Битеты Иринӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕнӕофициалон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Пенсион фонды Цӕгат Ирыстоны хайады сӕргълӕууӕг Тӕболты Сергей. Президент Бибылты Анатоли нӕ республикӕйы Пенсион фонды сӕрдар Тасойты Азаимӕ йӕхимӕ райста делегацийы сконды. Фембӕлды райдианы президент раарфӕ кодта Тӕболты Сергейӕн ӕмӕ йын хъарм ныхӕстӕ загъта йӕ ныййарджыты тыххӕй. Уыдон, куыд журналисттӕ, афтӕ бирӕ тыхтӕ бахардз кодтой, цӕмӕй гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕудтыты рӕстӕджы аскъуыдтаиккой информацион блокадӕ. Уый фӕстӕ дзырд цыд пенсийы фарстыты фӕдыл. Нашим пенсионерам, которые проживают и в Северной Осетии, и в Южной Осетии, по получению пенсии, по тому, чтобы работа ваших представителей здесь, в Южной Осетии, она была более комфортной, она необходима, без сомнения. И, конечно, хотелось бы, чтобы вот эта комфортность, она была абсолютно пропорциональна к той комфортности, которая должны иметь и наши пенсионеры, которые обращаются, соответственно, к ним. Тӕболты Сергей банысан кодта, нӕ республикӕйы хуыздӕрырдӕм ивындзинӕдтӕ кӕй цӕуы, аивдӕр кӕны горӕты ӕддаг бакаст дӕр ӕмӕ уый та у бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы егъау ӕнтыст. Пенсион ифтонгадыл дзургӕ Тӕболты Сергей банысан кодта, ацы фадыджы нырма бирӕ фарстытӕ кӕй ис. Уӕрӕсейы Федерацийы Пенсион фонд ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн цы сразындзинӕдтӕ бафыст ӕрцыд, уыдон цӕмӕй реализаци рцӕуой, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны Пенсион фонд ӕххуыс кӕны проблемӕтӕ кӕм сывзӕры, уыцы фарстыты. Количество граждан Российской Федерации, не имеющих регистрацию на территории Российской Федерации и постоянно проживающих в Северной Южной Осетии, 526 составляет человек. Значит, они, я имею в виду пенсионеров, которые получают пенсии. Значит, страховые пенсии, значит, получают по сведениям официального, значит, сайта кредитного учреждения ВТБ банка, да, который, через который они получают пенсии. Значит, счета их могут быть открыты при наличии паспорта иностранного гражданина или иного документа, удостоверяющего личность постоянного проживания за пределами Российской Федерации. В данном случае это касается таких граждан. Эти проблемы возникают, конечно, лучше всего, может быть, я не знаю, насколько это возможно, но может перед ними поставить вопрос о том, чтобы облегчить людям жизнь при получении пенсии. Я не знаю, насколько это возможно. Значит, что-то здесь или представительство какое-то открыть, или, может быть, какие-то банкоматы. Ну, одним словом, это проблема, которая до сих пор существует. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд куысты пенси аразыны рӕстӕджы не мбӕстӕгтӕм цы фарстытӕ сывзӕры, уыдон фӕдыл дӕр. Тыбылты Эльвира, Битеты Ирина, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр дӕр паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ исы республикӕйы цӕрӕг адӕмы. Раздӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй президент цӕрджыты исдзӕн ӕрвылбон дӕр. Абон та йӕм цы проблемӕты фӕдыл бахатыдысты, уыдон фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатоли радон хатт йӕхимӕ райста республикӕйы цӕрджыты, кӕцы йӕм рады лӕууыдысты сӕ цардуагон ӕмӕ ӕндӕр проблемӕтӕ аиуварс кӕнынӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Цхинвайлаг Хуыгаты Марина цӕры къуындӕг уавӕрты йе мкъай ӕмӕ йӕ ӕртӕ сывӕллонимӕ йӕ фыды хӕдзары. Бахатыд президентмӕ, цӕмӕй йын йӕ цардуагон проблемӕтӕ фӕрогдӕр кӕна. Амӕй размӕ ма Марина уӕд президентмӕ ӕмӕ йын йӕ куырдиатмӕ гӕсгӕ Ксуисы хъӕу радих кодтой зӕхх. Абон та президент радон химӕ райстой бахатыд Бибылты Анатолимӕ, цӕмӕй йын баххуыс кӕна хъӕуты хӕдзар саразынмӕ. Уый фӕстӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый ацӕудзӕн йӕ бинонтимӕ уырдӕм цӕрынмӕ. Президент ын баныфсӕвӕрдта хӕдзарӕн кӕй сараздзӕн, уымӕй. Хӕдзар аразынӕн баххуыс кӕныны бӕстӕйы сӕргълӕууӕг баныфсӕвӕрдта горӕт Цхинвалы цӕрӕг Лалыты Аланӕн дӕр. Президентмӕ сӕ фарст аскъуыддзаг кӕныны охыл ӕрбацыдысты 2015 азы сӕ хӕдзӕрттӕ кӕмӕн басыгъдысты, уыцы бинонтӕй цалдӕр. Уыдон уӕдӕй нырмӕ цӕрынц ӕххуырст фатерты. Сӕ ӕххуырст фатерты хца сын фыста хицауад. Бибылты Анатолий профилон ведомствӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сын дарддӕр дӕр сӕ ӕхца фида хицауад. Уыимӕ иумӕ ма банысан кодта, ацы бинонтӕн дӕр кӕй хъӕуы сӕ цардуагон фарст аскъуыддзаг кӕнын. Президент Президентмӕ чи ӕрбацыд, уыдон нымӕцы уыдысты Хетӕджы фырты уынгыл фыццӕгӕм бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ дӕр. Ацы хӕдзары 2 000 азы онг цард ӕхсӕз бинонтӕ. Ног хӕдзар сӕ уӕды рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд ӕрмӕстдӕр иу бинонтӕн. Цӕрджытӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын фатертӕ рахицӕн кӕна, хъайтарты уынгыл цы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ арӕзт цӕуы, уым. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын раздӕр азты ахӕм ныфс бавӕрдтой. Вы относитесь к категории, которые пострадали в войне 2008 года. Поэтому государство вам обязано предоставить дома. Так? Вот мы вам эти дома предоставляем. Бибылты Анатоли банысан кодта, хъайтарты уынгыл цы ног бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуы, уыдон кӕй райсынц ӕрмӕстдӕр горӕты администрацийы хӕдзӕрттӕм рады чи лӕууы, уыцы бинонтӕ. Уыимӕ иумӕ президент горӕты администрацийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сын фатертӕ самал кӕной горӕты ӕндӕр районты. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, президент нӕ республикӕйы цӕрджыты кӕй исы ӕрвылбон дӕр ӕхсӕнадон химӕисӕны развӕлгъау арӕзт номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Иу азы сыххӕст ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕ Югосельхознадзоры куыстуаты бакондыл. Уый цытӕн службӕйы кусджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ банысан кодта, ацы рӕстӕгмӕ бирӕ арӕзт кӕй ӕрцыд, уый. Афтӕ ма схорзӕхджын кодта службӕйы къорд кусӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли арфӕ ракодта ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕ Югосельхознадзоры кусджытӕн, ацы ведомствойы куыстыл афӕдз кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Вас всех хочу поздравить с годом вашей, без принижения сказать, плодотворной деятельности. На самом деле вы провели очень громадную работу, начиная от организации самой службы Югосельхознадзор и заканчивая уже непосредственно выполнением своих функциональных обязанностей. Я благодарен и руководству Минсельхоза, который оказывает внимание непосредственно своему структурному подразделению Россельхознадзора. Благодарен, конечно, молодому руководителю, который действительно поставил и вывел работу на качественно новый уровень. Президент сын базонгӕ сӕ куысты уавӕртимӕ ӕмӕ банысан кодта, цы бӕстыхайы кусынц, уый дзуапп кӕй нӕ дӕтты домӕнтӕн ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн службӕйӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фадӕттӕ нӕй ӕппӕт гуырахстӕй кусынӕн. Конечно, вот то здание, которое сегодня есть, оно не подходит для полноценного функционирования организации. Есть несколько предложений. Я думаю, что в ближайшее время мы рассмотрим вот эти все предложения, которые были у меня и которые, конечно же, есть у вашего руководителя, и все-таки мы к какому-то придем знаменателю для того, чтобы вы отсюда переехали, но надо переехать. Югосельхозы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан паддзахады сӕргълӕууӕджы базонгӕ кодта, азы дӕргъы цы куыст бакодтой, уыимӕ. Этот год, первый год, он был, скажем так, непростой. Пришлось столкнуться как с вопросами в сфере животноводства, так и на данный момент, которая у нас проблема возникла, новая для нашей республики, это то, что у нас обнаружили карантинный объект, мраморный клоп, так называемый. Вот. Касаемо африканской чумы свиней, как вы знаете, тоже не в первый год у нас наблюдаются вспышки на территории республики. Мӕргъиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ветеринарон службӕйы куысты фӕрцы уыдонӕн бантыст Знауыры районы хӕдзарон фосыл цы низтӕ схӕцыд, уыдоны скуынӕг кӕнын. В Наурском районе усилиями ветеринарной службы республики в целом, скажем так, удалось локализовать очаг за пределы Знаурского района. Данное заболевание на данный момент не распространилось. Также у нас была проблема, связанная с заболеванием крупного рогатого скота, нодулярным дерматитом. Вот, хотел бы, пользуясь случаем, от имени службы поблагодарить всех работников ветеринарных служб наших районов, потому что действительно была проделана очень большая работа, связанная как с лечением уже больных животных, так и с проведением их вакцинации здоровых животных. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы службӕ азы дӕргъы цы куыст бакодта, уый ахадындзинад. Стӕй ма службӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ цы куыст бакодта, уый ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Огромная работа проведена по взаимодействию с нашими российскими коллегами, начиная от Россельхознадзора Российской Федерации федерального и заканчивая уже взаимодействием с нашими непосредственными соседями из Северной Осетии, и из Кабардино-Балкарии, и с другими республиками по Северному Кавказу. Это очень важно. Президент банысан кодта, ветеринарийы фадыджы продукцийы гъӕд кӕй рабӕрӕг кӕны, уый ахсджиагдзинад. Уыимӕ иумӕ ма Бибылты Анатоли ӕрсидт, цӕмӕй куыстуат фылдӕр хъусдард аздаха адӕмимӕ бакусынмӕ. Мы должны людям объяснять, что контроль единицы животного Это не для того, чтобы мы что-то придумали, а для их же блага. Для их же блага. Мы все должны делать для того, чтобы у потребителей нашей продукции в Российской Федерации не было ни грамма сомнений, что наша продукция качественная, что наша продукция, она действительно не носит угрозу для потребителя в Российской Федерации, да, чтобы и здесь, в Республике Южная Осетия. А для этого, конечно же, для каждой единицы крупного рогатого скота мы должны проводить вакцинацию, мы должны следить за тем, чтобы ветеринарные врачи выполняли свои обязанности, следили за этим, делали вот эти все прививки для того, чтобы у нас все было в порядке. Тяжелая работа, согласен. Но она абсолютно необходимая работа, нужная работа. Опять-таки для нас, для наших жителей в первую очередь, без сомнения, но и жителей Российской Федерации, по большому счету, это тоже наши сограждане, мы все граждане Российской Федерации, поэтому нам надо заботиться обо всех тех, которые потребляют нашу продукцию. Президент ма банысан кодта фитосанитарон куысты нысаниуӕг ӕмӕ ахсджиагдзинад, зӕгъгӕ, раздӕр амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой гъӕдыл контроль кӕнынӕн, кӕй хъӕуы сӕрмагонд мадзӕлттӕ рацӕуын, цӕмӕй сӕ продукци реализаци кӕной Хуссар Ирыстоны территорийыл. До сих пор вот такого контроля, таких требований, которые есть сегодня, их не было вообще. Не было их. Я могу сказать, что многие предприниматели даже не знали, что такое вообще контроль качества, что надо проходить какие-то там мероприятия, которые бы позволили ему поставлять продукцию в Южной Осетии. Балхӕдтой зӕджытӕ, ластой не уӕй кодтой. Шы балхӕдтой йӕхуыдтӕг дӕр нӕ зоны, шы ласы уый нӕ зоны, шы уӕй кӕны, уый дӕр нӕ зоны. Бибылты Анатоли Югосельхознадзоры къорд кусӕджы схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Югосельхознадзоры алфӕмбылай территори бӕрӕг кӕнгӕйӕ Бибылты Анатоли йӕ хъус аздӕхта чысыл арӕзтадмӕ, кӕцыйы ныр бирӕ азты цӕры ветеринарон лабораторийы хъахъхъӕнӕг Тедеты Сослан йӕ бинонтимӕ, бӕрцӕй ӕхсӕз адӕймаджы. Президент федта цы уавӕрты цӕрынц ӕмӕ банысан кодта, ахӕм уавӕрты цӕрӕн кӕй нӕй. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бынаты бахӕс кодта, цӕмӕй бинонтӕн рахицӕн кӕной ӕртӕхатӕнон фатер хисӕрмагонд фондӕй. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. 2010 азы паддзахадон бюджетмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Уый фӕрцы уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцыдысты къорд министрадӕн. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл дзырд цыд хицауады рабадты. Уӕвӕг нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Хицауад ивындзинӕдтӕ бахаста архайды хицӕн хуызты лицензи кӕныны фӕдыл республикон закъонмӕ. Это значит, дополнительно вносится вид лицензирования по импорту табачных изделий. Никаких как бы финансовых дополнительных вложений не требуется. Данный проект закона прошел все инстанции, получил положительные результаты. Чисто налоговый документ, что они состоят на налоговом учете. Лицензия Цӕмӕй регистраци кӕной сӕхи. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты фӕдыл паддзахадон комитет рахаста фарст телематикон бастдзинады лӕггӕдты уагӕвӕрды сфидар кӕныны фӕдыл. В нем регулируются взаимоотношения в сфере оказания телематических услуг связи. Телематические услуги связи – это все, что связано с передачей данных, интернет, там IP-телефония, это инфосистемы, цифровые сервисы, там хостинг сайтов и так далее, удаленное управление техникой, это дистанционное образование. Без телематических услуг не может развиваться ни здравоохранение, ни образование, ни другие сферы нашей деятельности. В данном постановлении представлены, детально представлены, значит, взаимоотношения между оператором связи, оказывающим телематические услуги связи, и абонентом. Детально также проработаны, как должны заключаться договора между оператором связи и абонентом связи. Финансты министр Хӕбӕлаты Азата раразмӕ кодта 2010 азы паддзахадон бюджеты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый бирӕбӕрцӕй баст у, ацы аз хисӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уыимӕ. Доходную часть государственного бюджета Республики Южная Осетия на 2018 год предлагается увеличить на сумму 69 миллионов 343 тысячи 320 рублей. В основном это по факту исполнения по предложению Комитета по налогам и сборам. Здесь увеличение на 30, на 33 миллиона и увеличение Государственным таможенным комитетом в рамках исполнения уже по текущему периоду на примерно на около 33 миллионов здесь. Афтӕ ма ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд иуӕй-иу министрадты хӕрдзтӕн уӕлӕмхас финанстӕ рахицӕн кӕныны тыххӕй. Тедеты Роза Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр фембӕлд республикӕйы хъӕууон хӕдзарадты сӕргълӕуджыты иу къордимӕ. 2021 азы фермерты хсӕн адих кодтой хъалмыггаг, ставдкъах фосы мыггаг. Уый фӕстӕ аз та сын кредитты хуызы рахицӕн кодтой фӕрӕзтӕ холлӕгтӕ балхӕнынӕн. Фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрбаздахыны ӕмгъуыд раджы фӕци, ӕмӕ фермертӕн се хцайы процент бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны. Фермерты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ бафидынӕн фадат кӕй нӕй, уый тыххӕй бахатыдысты парламенты сӕрдармӕ фарстмӕ ӕркӕсынмӕ. Парламенты сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ проблемӕ сахуыр кӕнын хъӕуы лӕмбынӕгӕй, ӕмӕ экономикӕ чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады парламентон комитеты сӕрдарӕн бахӕс кодта, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады министримӕ иумӕ ӕркӕсой алы рахицӕнгонд кредитты цаумӕ дӕр ӕмӕ ӕрбавдисой сӕ документтӕ. Ошыкуыдтон, ошыкуыдтон, значит, ну, парламентмӕ ну никӕсӕй ну, бынтондӕр. Фӕлӕ кӕд омырты министр ӕрбашыдыстут, мӕнӕ Лев Аронович Доромимӕ, этот человек министр сельского хозяйства. Я вас прошу тогда эту ситуацию до конца, наверное, изучить, если она не изучена до конца. Я со своей стороны вот эту ситуацию доложу президенту сам. Но все равно так или иначе, все равно это вопрос решения или не решения этого вопроса относится непосредственно к вашей ветви власти или непосредственно к вашему министерству. Поэтому я вас прошу подумать, как облегчить людям этим дальнейшую жизнь, посмотреть, кто из них добросовестно, скот этот, наверное, это тоже можно узнать, а кто нет и так далее, чтобы тех, кто добросовестно пытался работать, не ставить в один ряд с теми, кто продал. И, Инал Иванович, я вас прошу, значит, вам я поручить могу, я вас прошу, значит, постараться сделать все возможное, чтобы в этом деле наступила справедливость. Ацы ӕрмӕгмӕ лӕмбынӕгӕй дӕр кӕсут сӕрмагонд алӕвӕрд парламентон фидиуӕджы. Ныр та базонгӕут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Цхинвалы ныр ӕвдӕм хатт уагъд цӕуы Ирыстоны хъайтар Галуанты Оледжы номарӕн турнир волейболӕй. Уый фӕмард 2008 азы 8 августы. Азӕй азмӕ турниры хайадисӕг командӕты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Ацы аз та турниры призтыл тох кӕндзысты 19 командӕ. Уыдон сты куыд горӕт Цхинвал, афтӕ районтӕй дӕр. Хъӕзтытӕ уыцы иу рӕстӕджы цӕуынц цыппар спортивон фӕзуаты. Турнир, он уже ежегодный, и, слава богу, хочется с теплотой напомнить нашим, что в буквальном смысле это стало доброй традицией совместно с общественной организацией ЗИУ проводить вот такие памятные турниры. Как вы знаете, мы проводим сейчас турнир по волейболу памяти Олега Голованова. И буквально в следующем месяце, в ноябре месяце, в начале, будет турнир по футболу, посвящен памяти Льва Кузаева. Об этих ребятах должны помнить все поколения, которые растут у нас, которые уезжают, которые заканчивают школу. Зассеты Сергей ма фехъусын кодта сом райсом кӕй райдайдзӕн президенты кубок рамбулыны сӕраппонд турнир футболӕй. Ерыстӕ ныр уагъд цӕуынц дыккаг аз. Завтра начинается турнир. Тоже, я так полагаю, он станет ежегодным. Турнир на призы. президента республики. В прошлом году, если помните, принимало участие 22 команды, и турнир имел грандиозный успех. То есть очень много служб, представители районов республики, представители районов города. То есть он был насыщен и прошел на очень хорошем уровне. Полагаю, что в этом году мы проведем его с таким же успехом. Думаю, будет уместно пригласить всех любителей футбола, всех болельщиков на городской стадион на открытие этого турнира. Спасибо. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та авд, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та авд, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та цыппар, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 6, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та авд, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.